Tawfik, inshallah. Merci, Monsieur le Président. Merci, Monsieur le Président. Merci. Merci, merci. Merci, Monsieur le Président. Tawfik, inshallah. شكرا جزيلا. شكرا. Merci bien. Dans le Parlement arabe, l'éducation et tout. Dans le Parlement, on est en train de travailler sur le dossier des îles de Comores. Merci. Pour le développement, l'éducation et tout. Merci beaucoup. Alors, on peut prendre une photo. Continuez à aider les Comores, c'est votre pays. Non, moi, je Oui, exactement. Très bien, très bien. Allez. Les Comoriens, c'est notre frère. Très bien. C'est notre frère. Voilà. Et on a toute la responsabilité d'aider le Comore parce qu'elle a besoin du arabe et du musulman avant tout le monde. Exactement. On est pour tout le monde qui va, mais les familles arabes et les familles islamiques, c'est eux les premiers qui vous aident. Très bien, absolument. On peut prendre une photo avec vous ? Absolument, avec plaisir. Monsieur le Président. Ngamdjibiwa kabisa kabisa, eza handani, ndapvo ze voti, na hadja, ndjedje ni voti ho mdjini hatru. Tsi bahi ze voti zendao narengwa ha sheo na mahaba ho mdjini hunu, ho mdji wa Mbeni. Dje namna ikao wakati yahe kampanyi hangu, tsirengwa ha sheo na mahaba oharumwa e ntsi kamili. Apvo nge leo tsidjibiwa pvo na hadja ndje ntekeleze ze wadjibu zahangu za ki citoyen, za kiraiya, ni voti, naomba Mnyezi Mungu ukaya ze voti ngazidjo pvira harumwa hawa ya amani na usalama, e raisi na utulivu, e raisi udjo votiwa ne Wakomori yalawane ze voti zinu, pvatsike ndrongoo za rabsha na matata, insha Allahu Taala. Iyo ndizo niambao usiku wa leo. Na uomba zido ha Mnyezi Mungu. Mohamed Ali Soilihi hatekeleza izo ikao ndo yaonesiwa harumwa wo mdji wa Mbeni, izo ikao ndo yaonesiwa harumwa wo mdji ikao ndo yazaliwa, ye mahaba ikao wa Mbeni wamwonesa, wakati ikao yaka makamu rais. Hunu Rais Ahmed Abdallah Mohamed Sambi. Rais Ahmed Abdallah Mohamed Sambi. Haka pvahe, haonesiwa he namna inu, narimwishiliye. Ila wadokaniyo CRTV. CRTV, ewe tsi ndo wandisa le suala linu la kodja lifunge Sambi. Sha mdja humra, kauzamba dossier. Sha wo kamka humra. Ewa, aroishiya ukaya mndru ngufanyo siasa, halafu kati mkala lazima mkale mndru. Ile namna. Iwo fanyo siasa, amdjo ulimisa. Inga wedje. Eba lusanda mndru ka uharaya kadja votewa 2006. Ndro, avotewa ndro 2006. 2007, ya hantsi Abdul Wahab. Na 2007 yo, 2008, bese mala 2009, ya hantsi Musa Twaibu, yadja hantsi Alice, yadja ya Said Ekili, ya Salami. Na Salami, yapvo mimi, amdjudjwa nimwangalie na beka, pvanu yeye katsina nvu, na beka nimone. Apvo kweli, mkana hakimu mfunge kweli, mana edjo mkini zintsena ya mbireni. Zinu eza mfunga, shia, amin, swefu, ikalo towa ushahidi. Mana hindri Sambi yatso hukumlwa? Sontsi pia ngaridjiuzisao. Wangalizi watukufu wahe Facebook FM, assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Ika itria dakika 34 ye saa 3, ye saa 4 hunu ula Farantsa, wakati ikao ndo rabuwa ompango wahatru wa leo inu, djapvo ko ye saa 5 itria dakika 50 Ikoni pvo Bishoni, ho tagani hurudi hufu mndru haukana, hama nde namna ikao Yusuf Muhammad Bwana haka hazamba hadjiliya tanga. Haka udjiliya tangani owandzuwani, hadjiliya tangani ledjuwa. Sha hunu hama naridjiliyane tangani ha ntsi, ha zisiwa, ha mabavu. Haukana, Colonel Azali Assoumani, hawadzihi na muo ye ma leader politique wahe ye ntsi yahatru, mahsusu nde ze nkudume madjasi za mwando zahe ntsi yahatru, haukana owadunga yapvo, hama nde namna ye waloda wene sirikali waliyo, wao makaza mishele. Wadunga apvo makaza mishele, sha hunu, ye leader, ye ma leader ikao Colonel Azali Assoumani, nguwaniko thamani na uhara wa kisiasa na djirma ya kisiasa, rondani kodjwamba pvondze, Muhammad Ali Swalihi yadjikubaliya parwa Mamadou, Ho hatru suhamba mbaba Nurdini, nana wadjau ya raisi mzamani, Ahmed Abdallah Mohamed Sambi, riwono haukana zinu simba mbili haurambe ndovu, wanu wafoma msiru, ikao nana wafoma bahari wa kisiasa, inde mana ikao Colonel Azali Assoumani hatsauwa ya wadzihe na muo kisiasa haukana ngu amini yaukana yeka mdzima mengoni mweze ndovu za kisiasa zinu ngwadjihundrao opvondze, yapvo Colonel Azali Assoumani kana uka harumwa amani ya kisiasa, kana uka harumwa amani ya kisiasa, hauka ngu amini yaukana wanu ndo wangu waili basi malideri waili karitsuvumbuwa owaendeswa kapa, Mohamed Djaffar na Ibrahim Halidi Abderemane, Mngu mdju warehemu. Sha wanu ndo wangu waili ndeze ndovu nkuu wenyi msiru harimwa ye siasa ya Komori ikao waka urinditsa Colonel Azali Assoumani. Colonel Azali Assoumani ngu amini yaukana wao she ndo wandru ikao ngwaona agenda, wao she ndo wandru ikao ngwaona crédibilité pvondze, wao she ndo wandru ikao ngwaona ze relations za kantsi pvondze, yapvo ka wandru hama nda wanu ngwao pvondze, ngwadjuwa utembeya harumwa mabangwe, yapvo Colonel Azali Assoumani mkinisha ukana ikeka ka harumwa amani ya siasa, inde mana ikao hatsauwa ya wadzihe na muo. Sha hunu ngaridjuzisao. Hali ya dzihe malideri wanu na muo, ya dziha ezitswa za kisiasa zahe ntsi yahatru na muo, Mohamed Ali Soilihi yadjikubalia paro Mamadu, Ahmed Abdallah Mohamed Sambi, hafadhahullahu wa raahu, opvahanu ikao ndo yadjihundrao, raisi mzamani wahe ntsi yahatru. Eba pvanu ye wadziha na muo Colonel Azali Assoumani, au ye wadziha na muo ndo wa Komori, nde mabavu yahao, neze parti zahao. Edja zinu mndru zelewadje yaukana, enamna raona le tengwe la mama yaho ndziani. Ele tengwe la mama yaho ndziani, hasibabu ndo wandru wanu, waka tayari wafe, hasibabu ndo wandru wanu, waka tayari edamu yahao itrihe, yandzihe ye histoire yaho wandru wanu. O wandru wanu kweli watsorengwa wavulizwa mbapvi hanu. Basi, nivi, nikoni. Hali pvanu kweli, o wandru wanu, ngwaona mabavu, ngwaona wandru hao, wakana wandru hao waka wandza he roho no muo, au pvanu, wakawana wandru wakati ikao ye ndjizi ikaya. Ngaridjuzisao, mana hindri ni Colonel Azali Assoumani yadjihabiliyo na dialogue intercomorien. Dialogue intercomorien, itsudjudjuwa ukana Mohamed Ali Soilihi, itsudjudjuwa ukana Rais Ahmed Abdallah Mohamed Sambi. Dialogue intercomorien, eba pvanu dialogue intercomorien inu, eza tsatsaya ho dingoni mwe dialogue zinu hindri. Colonel Azali Assoumani hatsatsa za hindri, yandzo yarumiye o wa Komori. Eba pvanu ngu amini yaukana ye opposition ilo yapvo, wo wandru ikao ngudjo watriya farini, ngudjo wabihanya harumwa mkatranganu, o mkatre wende mwendo uzunguhe, haukana ngari amini yaukana eka walo pvondze, ndo wandzo wende wa libéré. Ndzo wende wa libéré, yapvo ngamu amini yaukana Mohamed Ali Soilihi yadjikubalia paro Mamadu, Rais Ahmed Abdallah Mohamed Sambi, Abdallah Abdou Hassan yadjikubalia paro Agwa. Wo ndo wandru wararu malideri ikao Colonel Azali Assoumani nguwariyo ha muo, nguwariyo ha wandru, nguwariyo ha fikira, nguwariyo ha uoni. Lakini o wandru wabakisha pvondze ngaridjodjo rambia ukana wao makazazi sahani, ngaridjodjo rumele kalima la ukana wao mapaha msindanu wa kisiasa, haukana wo ukweli. O wandru ikao ngwao pvondze ngwadjendao, randzi watrazi wa nkodo, randzi wadjihundrao hondani, wamba ukana wao ma opposition, wao mapaha msindzanu wa kisiasa, wao mabalankabwa wa kisiasa, wao makaza mapazi wa kisiasa. Haukana, enge kweli waka mwavulana wa siasa, enge kweli wakana wandru wakana mabavu yahao, wadjoka waonesa yaukana pvanu kweli. Sha pvanu ngaridjuzisao, eba hali kweli hata wanu walio ho prison, hata wanu waremwe zinkabaya, hata wanu watozi dakani, eba holiho wao wo wavulana, eba ngwaona wandru wawania, eba ngwaona wandru wafikirilia. Riwono juzi Yusufi Mohamed Bwana, harimwa omdji wa Mkazi, ye démonstration wa Mkazi waifanya. Sha, hale démonstration ila, ila itosho, eba pvala ila nde namna haonesa yaukana ze nvu za muhunga ndo pangani. Eba pvanu, bila shaka, haina mndru ulo anduhuze, weyo tsamba ukana ngedjo fesa nkule. Enu djodja pvanu kamatsa, sheka ngu handuhuze, eka mndru hashilia, eba pvanu ze nvu za mndru mme, zotsodjo ubakisha uhandu zahe bahi, eba izo mndru kazonesa ho mraani, izo mndru kazonesa ho mdjini, izo mndru kazonesa harimwa le bavu, izo mndru kazonesa harimwa yentsi, inde mana ikao ngaruzisao. Eba Yusufi Mohamed Bwana, eze nvuu yazonesa harimwa omdji wa Ukazi juzi, zila zitosho, ebe wananyao, ikao kwatsina midji, kwatsina mabavu. O wandru wakaoshangiria o wandru wanu, ala hakika, ngwao daho. Colonel Azali Assoumani hakana haki ya ufunga Raisi Ahmed Abdallah Mohamed Sambi, hakana haki ya ufunga Mohamed Ali Soilihi yadjikubaliya paro Mamadu, hakana haki ya ufunga Abdallah Abdou Hassan yadjikubaliya paro Agwa, Mohamed Ali, Colonel Azali Assoumani. Colonel Azali Assoumani habuliya Mwinyi Baraka wa Said Soilihi, ngudjitembeleyo. Habuliya Barwani, ngudjitembeleyo. Habuliya Hamidou Karihila, habuliya le tengo ilo piya, hashililiya Hassani Hamadi, Maître Said El Arif, Ali Muhadji, wao piya watsambaliya harimwa ye duniya. Namke iho, eba pvanu pvondze, yamba wabakishe iho, wanu tsi wandru ikao ngwaniko thamani, eba pvanu ye dialogue ikao ndo yaparwa, Colonel Azali Assoumani yaipara. Yamba ukana ngwandzo wandru wahadisi, eba pvanu ngwandzo wandru wahadisi harumwa suala la ukana ndo walio pvondze ikao ngu amini ya ukana ngudjo watiya harumwa nganu ya wabihanye za bari hindri ni Colonel Azali Assoumani, yariyao Mohamed Ali Soilihi, yariyao Raisi Ahmed Abdallah Mohamed Sambi, yariyao Abdallah Abdou Hassan, yadjikubaliya parwa Agwa. Ngaridjo renga ye antenne, riredjeze. Mdada Bi Soilihi yadjikubaliya parwa Mbaba Tchenko, mkinishiha yarinike windji wa maelezo harumwa suala hama ndalinu, haukana ye nkodo yandiso tsoha owenyi zo hamba. Ngaridjo meya antenne ndzida ndayiho Montreuil, Mdada Bi Soilihi yadjikubaliya parwa Mbaba Tchenko, ngudjo renga mdrongo. Mdada Bi Soilihi yadjikubaliya parwa Mbaba Tchenko, assalamu alaikum. Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh, Badruddin. Baraza masihu, Mdada Bi Soilihi. Salama, salama, alhamdulillah. Mdada Bi Soilihi, usiku wa leo inu ritamani, apvo nge ribuhuwe izo ikao ndo zafungwa. Ritamani, apvo nge rireme yapvo pvwalazimu pvwaremwa no ili shidjwa ufuha. Mdada Bi Soilihi, ritamani, apvo nge ritsuwe watsupvaya nguo, watsulazimu wapvaye nguo za kisiasa, ili ripvaze owenye siasa. Mdada Bi Soilihi, eba yafunga, eyadzihana muo ema leader politique wahe ntsi yahatru. Yawadzihana muo Colonel Azali Assoumani, au yawadzihana muo ndo wa Komori ne mabavu yahao. Za bari hindri ni Colonel Azali Assoumani yatsauwa zitswa ziraru yazifunge, ikao yezili zika upembeya na utembeza opvondze, eshe idzima shika umamaza na umalaza hondani. Mohamed Ali Soilihi yadjikubaliya parwa Mamadu, Raisi Ahmed Abdallah Mohamed Sambi, hafadhahullahu wa raahu, Abdallah Abdou Hassan, wao ndo wandru ikao Colonel Azali Assoumani haka uwanika thamani, hauka haka uamini ukana eka wandru wao wararu ngwao pvondze, kana uka harumwa amani. Sha uwadunga yapvo, ngarudjo subutu rambe ukana nguwaono hama mapaha msindzano wa kisiasa, makaza mapazi ya kisiasa, au zindru kavu wa kisiasa. Mdada Bi Soilihi yadjikubaliya parwa Mbaba Tchenko, ngawana mdrongo. Marahaba mendji, mwana wa Badruddin. Ukaya le suala linu, lola staajabisa hayina raiya Mkomori. Sha ngamdjo subutu nimwambiye uka mwana wa Badruddin, baina Mohamed Ali Soilihi, baina ya al-Ustadhi Ahmed Abdallah Mohamed Sambi, ila emidji wazaliwa, ila midji ya yezi. Ila midji ya yezi. Hauka eka uwono, Mtsamdu, Rambeni, wahavaliya yezi wakaswiri ukaya ngedjuu yao owana hao. Sha ngeonesa uka kapvadjaka mahaba yaho wana hao, eka wafu au ngwao wade. Sha waonesa mahaba ya yezi, ya uka Mbeni wakaswiri uka Mohamed Ali Soilihi ngudjo ka uhondana na yezi. Sha wandru wazoka mwanadamu, ye udjo uka mwana, ye udjo hufa, ye udjo ukana mo. Leo mwana Badruddin, leo Mohamed Ali Soilihi kadjafa. Nge mwade, eka ndo ambe sibuzi nge mwade. Mbeni, kwatsuonesa uka Mohamed Ali Soilihi hazalwa Mbeni, hafaidisha omdji wa Mbeni, haonesa pouvoir yahe usoni mwa mdji wa Mbeni, o wakati yakaniyo. Apvo nge apvo, mimi mwana wa Badruddin, mimi wa Mahame, sha ngammoneso ye kweli yaheze ndrongoo. Iyo nde heli ya Mohamed Abdallah Mohamed Sambi, uhusu omdji wa Mtsamdu, ikao ye pouvoir hafanya izo yashinda harumwa omdji wa Mtsamdu, haonesa uka ye mwana Mtsamdu, mwana Mndzuwani, sha Wo wakati ikao ye pouvoir ikano wa Mtsamdu, ikano wa Ndzuwani, ndo wakaonesa uka Sambi, ye Mtsamdu, ye Mndzuwani. Sha wakati ya pouvoir ya walawa, leo Mohamed Abdallah Sambi ya lo Mwali, nge onesao uka Sambi tsi Mtsamdu, sha hazaliwa Mtsamdu, sha tsi Mtsamdu, izo nde zandra Mohamed Ali Soilihi, kinyume. Kinyume yahe mwananyasi Abdallah Abdou Hassan, embwana ya Abdallah Abdou Hassan, ye tsi leader politique, ye tsi mndru ikao, sha, ye mwana Mkomori, ikao hazaliwa Ntsudjini, hakawonesa ye avis yahahe usoni mwe politiki ya nyontsi, no mwendo wa nyontsi, sha ye tsi politicien, yakaulindwa, yaraliye wa Ntsudjini, ndrongoyo yakakadja waraliya, au ha Parisa kadja wanika, au nge yapvo, leo Ntsudjini, karina mndru wa ibu hena mna ya Abdallah Abdou Hassan, hakuyu, na mndru wa ibu, kayi mwana Mtsudjini, sha karina mndru wa ibu haku, hama Mbeni, wazaliwa Mohamed Ali Soilihi, waone faida, waone faida Mohamed Ali Soilihi, hama Mtsamdu ya Ndzuwani wazaliwa Ahmed Abdallah Sambi, waone faida. Mwananyasi Mbaba Tchenku, mwananyasi Mbaba Tchenku. Ngo amini ya ukana Ntsudjini ngapvo leader ya zidi ya Abdallah Abdou Hassan, ya ukana wo ndo raona, ya ukana randzi usiku ya pvambaisiwa, randzi usiku ye sirikali yaka humtsaha, randzi usiku ya twashibani, wo ndo wa Ntsudjini, ra wazade, ra mashababi, ra wazee, wahima wa mwani yao, Mwinyi Baraka Said Soilihi, nge yapvo, hazilo za activités zahe, haka hapvambaya, sha hunu, haina ya djuwa katsamba ukana libérer Mwinyi Baraka, sha amba ukana libérer Agwa, wandzo ike Abdallah katsi leader harumwa mdji wa Ntsudjini, wandzo ike wa Ntsudjini, kwatsumnika thamani, na ngwa mhishimuo, Abdallah hapare Ngazidja Ntsudjini, Abdallah haamrisha ze ndrongo zahe Ntsudjini, na Mwinyi nge yapvo kadja paro shindo zifanya, izo ikao Abdallah nde afanyao Ntsudjini, ngodjo kawaeleza dje lisuala hili. Mwinyi Baraka. Mwana wa Badrudini. Abdallah ye mwana wahe masiwa. Abdallah ye hondziwa ne masiwa. Sha Abdallah ye tsi politicien Mtsudjini. Eka wendo angalia ani, ye politiki ya Ntsudjini ya bisana nzi, badi hata djawa shili Mwinyi leo, Abdallah ye tsi politicien Mtsudjini, ye tsi kadja kaulindwa na place ikao hadjodjuwa ya wakili omdji wa Ntsudjini. Sha Abdallah haka mahabani, osoni mwa wana wa Komori ikao wakautosheha ne ze kalima zahahe, apvo nge heni pvanu Abdallah yadjopara wandru, aweni pvanu yadjopara wandru. Sha ye nde mana randzo rambe Mbaba Tchenku, nde mana randzo releze. Eka nkulume katsi, nkuhintsi uyiha. Abdallah kadja kaulindwa, wakati mndru wa siasa. Sha hazirenga pvo yazundriya, owana wa Komori, wontsi pia, wakubali wamtrendeza, wamtrende raisi wahe daula ya haki. Daula ya haki, nge waniyao ze haki. Daula ya haki, indjia harumwa siasa. Daula ya haki, Abdallah apvaha hatsuwa ye nguo ya ujournaliste, apvaha ngundjiyo harumwa mbwana ya daula ya haki ya kungumanyo la tsanganya wa Komori, wana wa Komori, ni wa Komori wontsi wandzao daula ya haki. Ngarudjo rambe ukana ye tsi politicien dje. Na apvo harenge ila place ya Mwinyi Baraka yanikiwa ne RDC, harenge ila place ya Bazi Salim yakanikiwayo, harenge ila place ya Salim Saadi yanikiwa ne Alkamari, owandru wao wandjia harumwa siasa ngwashindanao. Ngarudjo kamba Abdallah tsi mndru wa siasa dje. Abdallah, mwana wa Badrudini, karidja kaumlila, Abdallah karidja kaumlila, wala karitsumlila no maministri mwana wa Badrudini. Hauka pvanu mapoliticien, wo ngwawanao mbwana uka, mambu ngwadjoka madirecteur ya mashirika, mambu ngwadjoka mawaziri, mambu ngwadjoka maraisi. Sha Abdallah nguwano mbwana yentsi, tsi ndo mdji wa Ntsudjini wala tsi nde Itsandra, be yentsi yeshimbo, no wana wa Komori wa yeshimbo. Apvo leo, ye mahabani, apvo leo wa Ntsudjini, wo mdjuwa wafanya iwumbi, wo mdjuwa wafanya idini ya ukaya. E mwana hatru, kweli hapvenuha, par rapport ya mndru fulani yazalwa Ntsudjini, she mwana hatru Abdallah, hapvenuha ya par rapport wa wandru wao, uka, ye nge na djila ushinda ya pare Ngazidja, la ushinda pare masiwa, ya watsanganye pvadzima ya Mdada Biswali, ngarisuala risuelewana, mdada Biswali, ngarisuala risuelewana. Abdallah tsi mndru wa politiki dje, na apvo Abdallah, politiquement, djo, harumwa ndrongoo za, ani, za politiki, Azali ngumriyo, kadoshi una djana rahana na Mwinyi Baraka wa Said Soilihi. Azali hatsauwa, yafunge Abdallah, yatshile Mwinyi Baraka, e yaka gouverneur, yaka utsaza. Ani, ngarudjo kaelewa dje ukana, katsi mndru politiki za bari, katsuri wadje, ngedjo ukiri, yariwa ni raisi wahe daula, ike apvo, katsi mndru wa politiki. Mwananyasi mdada Biswali. Mwana wa Badrudini, Abdallah ngurewa. Abdallah ngurewa, sha, ngurewa ha ukaya, o Wakomori ngwandzo Abdallah. Sha Wakomori kwatsuandza Abdallah ukaya, maudu ngudjoka uka raisi, au ngudjoka uka waziri, haukuji, haukuji. Ngedjo ukiri dje Abdallah yatowe ze fikira ndjema zahe, Wakomori ngwaaminio ze fikira ndjema zahe, maudu, yende yambe katsutrende, eba, ye mwenye fikira, yani kwa uraisi, wahe mashababi wa daula ya haki. Yapvo wandru wao kwadja muamini. Ngamdjoka uamini leo runika uraisi kaonde shababi mkombozi. Wende raisi wahatru, ike maudu, eka ze fikira zaho, ne mbwana yaho, ne jasadi yaho waitrendeya, ike maudu karutrendeza, za bari. Eshapu za Abdallah, harumwa izo wanu waloli zo wende. E wanu wambwa ngwana madiplôme. E wanu wambwa wasomo diplomasi, wasomo politiki, wasomo ekonomi. E tafauti yaho na Abdallah hindri ni, e izo wafanya Abdallah tsuzifanya hindri. Relezemo. Pvanu mwana wa Badrudini. Abdallah ndjamba leo Wakomori kwadjadjwandza ke raisi. Sha ntsina udjo ukalifisha Abdallah, iyo nde droit yahahe, iyo nde haki yahahe, yeye haoneso uka katsuhandza. Djapvo Djibril yaoneso uka mimi ntsuhandza nike raisi. Mesho ika ngizo rohoni, izo zahe na Mnyezi Mngu wo ndo wazidjuwao. Sha ngarirengao izo wo watekeleza. Mimi tsidjuhandza Abdallah ke raisi mimi, mimi mradabu. Naredjei harumwa e sujet, naredjei harumwa e sujet, ili ritsibakisha kwa harumwa e suala la Abdallah, kwa mpango kodja washiha, o mpango ruwashiha ya ukana. Ebe malidori politiki kaodo Azali yafanye shuwa ya wadzihe na muo kipolitiki. Azali ndiye wadziha, au wadzihwa na muo no Wakomori ne mabavu yahao. Mradabu swali. E madhwamana wa kisiasa, baada Azali, hauka Azali hafanya dauzo, hauka hadjuwa ukaya Mohamed Ali Soilihi na Al-Ustadh Mohamed Abdallah Sambi, wotsi wandru wodjo fungishiha, kilizo yo nde kweli. Sha hafanya dauzo, ya tente yaone ukaya, est-ce que ka hawarete ani, yaone zidjo djiri, sha ha tente, habahatisha ukaya, e kweli, ha tente ukaya, ngapvadjo djuwa wandru, wauka, Mohamed Ali Soilihi, yena wandru, yena parti, yena ntsi, yena mdji, sha ha tente, halile djema yeye Azali Assoumani, hauka, ha tente haono ukaya, owakahandza Mohamed Ali Soilihi wakamwandza hayezi, owakahandza Sambi wakamwandza hayezi, apva kwatsina yezi, kwatsudjulwa ukao wazaliwa mahala fulani, au wazaliwa mahala fulani, be sha ngaridjuwao mahala wazaliwa, sha ngaonesao ukaya emidji yahao, ne mabavu yahao, kwatsina rumbaha wandru wao, uka wakana wo baada wakaenda wamba kwezi, kwezi Mohamed Ali Soilihi, kwezi Ahmed Abdallah Sambi, sha leo baada walawe harumwa yezi, ngena le daho lahe Koni, ngena mdzadze wahahe, ne mwana mshe wahe Mbeni, sha ngoneso uka katsina midji Mohamed Ali Soilihi, ya humdafiu, au ya humdjowa de wahahe, mwana wa Badrudini. Usufe Mohamed bwana, hatrahilwa, ngadjudja nambe ukana hatrahilwa no wananya, hau wananya kwatsina midji, kwatsina mabavu, hau kana riwono, juzi, Usufe Mohamed bwana, hafanyilwa démonstration de force, harimwa omdji wa Unkazi, baishe, ika ulazimu ike ishiliya, rika uamini, rika ufikiri ya ukana, ye malideur, hama ndaye, owenyi midji, hama ndaye, ngwadjo wonesiwa ne midji yahao, ba pvanu, eze Hamidou Karihila, eze Mwinyi Baraka, eze Tosha Djohari, eze député Ali Mhadji, eze gouverneur mzamani, ministre ndopvi, ani, wao pia, ani, avocat Ahmada Mahmoud Amru Mbaba, eba pvanu wandru wanu, epvanu dje, epvanu kwatsina wandru, kwatsina midji, hau ndazila wahamba, ukana wandru, neka ngwaona shintru, shintru pvo mtru. Mwana wa Badrudini, eza kweli zisa zipvenuha. Kayiri wandru, baba, tsike matata lena, be eza kweli zisa zipvenuha. Hauka iwoneso ukaya, Yusuf Mohamed bwana, wende ulo na mdji, hauka, kadjona yezi, yakaya Unkazi, kwadjahundra ne haki yahao, awe Bambao kwadjahundra ne haki yahao, abo le borono le wonga djuwa umau, borono le wawaniya mwana ulo maskini, wa yezi, ngadjuwa mabeka ye hundru, ne namna raona, raune mwananyasi mtukufu, eheli yemiliwa, ne tamko yahahe, ngariwono mwanadamu ikao, eka maudu hahundru yezi, ngudjoshela yentsi, abo nge abo ngari aminiyo ukaya, yeye kadjatraha wananya, sha haoneso wananya uka, nge tayari, hauka, ngena mdji wamwimiliya, ngena wandru wamwimiliya, ngena ntsi wamwimiliya, ngena famiyi wamwimiliya, abo nge haoneso uka nge tayari, abo enge wananya, ngwaona midji. Au ngwaona mabavu, abo, Komori djoka ya mia, sha iza kweli mwana wa Badrudin, waye Sheikh Mohamed bwana, nde yaonesa uka ngena mdji, ngena bavu, sha wadunga yabo, ngeonesao ukaya ngwaona daho wazaliwa, ngwaona daho waenshio, wazalwa ni mdzadze mahala fulani, sha kwa ngeonesao uka emidji yahao kaidja wakubali aswila ni mwana wa Badrudini. Ndele swali ya shubali poramba ba Tchenko ngwao hunu ngwatso wamba dialogue karendao kaitsuhenda, eba pvanu, eza tsatsa ya mwe dialogue hindri. Ezo Azali yandzao no wandru wanu hindri, haukana enge Azali yakandza dialogue. Kadjadjwenda, daili mabani haya wa kisiasa, haukana Raisi Ahmed Abdallah Mohamed Sambi, wo raisi hama Azali, Ikililu Dhalimi, wo raisi hama Azali, Mohamed Ali Swalihi, makamu raisi, wo raisi hama ndaye, huka renge zitswa, zinu yazitreba hona zidaliliye, sha yadjatsahe baina yahangu nawe Salimu Saadi, ani, nda wanu, yende wafarine, eza tsatsa pvanu hindrini, ezo Azali yatsahao no wandru wanu hindrini, za bara Azali ya insiste. Riwono juzi ndatsi ya gouverneur mzamani, Mohamed Ali Saidi, wa hele suala Mwali, ngwandzo wasaidiye e dialogue. Esha tsatsa pvanu hindrini, za bara hindrini Azali ya insiste, harumwa e dialogue des sourds, yandzo yaifanye, ili wamfarine, walo kinyume naye, na hunu, ile suala muhimu, wa wadjuwa lazimu, yashinda ndaye na ubaoni, hawadzihina muo, pvao wananyao, ngwandzo, wende wakazo msaya, wafinyihe le kafu. Mwananyasi Mdada Biswali. Eka rendele wa mwana Badrudini, e handani ngamoneso uka owandru wapvuha hunu wenda hula, ngaonesa uka wotsi wandru, Azali katsuwono ka wo wandru, ani wo madhwamana wa yontsi, ya lazimu yafanye mahadisi ye nawo. Yo ndini ya mwando, nionesao. Owabakisha, ngamwamini batsishiya, razida juzi, juzi au djana, haonesa ukaya, wahondrane na baruwa ye samedi, ionesa uka Azali hakubali wakentsi harumwa e dialogue, hakubali wo munganyo waheze parti zahao. Sha haonesa ze sharti uka kwana udjuwa wende, ha sharti fulani, ha sharti fulani ikao, yo ndiyo itsahao. Sha ngaonesa uka Azali Assoumani halemewa mwana wa Badrudini, sha hama nde heli rambao, Yusufu Mohamed Bwana, ngiyo ndzima, sha nge za Yusufu Mohamed Bwana, ngizo ndraru, au ngizo nne, au ngizo ntsanu, Azali hatsoka haroha, sha Yusufu Mohamed Bwana ngiyo ndzima, sha ya Ntsudjini, eya Mbeni, eya Fumbuni, eya Mitsamihuli, eya Kwambani, ze Yusufu izo, ngizo rukuni, sha ya Maruha, ilo hashiri, ya pvaya hima, nde ya ukazi. Apvo nge apvo mimi, yo nde nono le suala ilo mwana wa Badrudini, uka Azali katsina zofanya, uka nge na zofanya, wala wamba kwatsuhenda, hadjoka hafanya, sha katsina zofanya mwana wa Badrudini, sha hembi pvo, hula ngulindo asindiha, sha owatsona mihono ndo womsindiha mwana wa Badrudini. Marahaba mendji, Mdada Biswalihi wa shubali uparo wamba ba Tchenko randzi nda iho Montreuil wa djamwa, ngaridjorenga e antenne yahatru ripvehe hule kabisa, ritsahe mdzima miongoni mwa wakombe wa kisiasa, wadjitamke, harumwa suala hama ndali. Député Ali Mhadji, assalamu alaikum. Ngaridjo pvehe ye antenne, ritsahe mdzima miongoni mwa wakombe wa kisiasa, ngaridjo tsaha député Ali Mhadji, opvahanu ikao ndo yadjihundrao. Mwananyasi député Ali Mhadji, ngaridjo hutsaha rihunike ye antenne ye makati yanu, eka wakati ngo ruhusu. Mwananyasi député Ali Mhadji, mkinishiya ukana nge harumwa undri wa kisharia ye makati yanu, sha pvo holiho, karidja parisa député Ali Mhadji, ngaridjo tsaha député Tosha Djuhari, haukana rimwambiya ukana ngaridjo redjeyi owandru wanu, ili ridjo wauzisa masuala harumwa majawabu, ili Wakomori rishinde ritafautishe owandru wanu ridjuwe eze kweli za tsatsaya harumwa suala hama ndalilo. Ngaridjo pveha ye antenne ndzida yo Essonne, ili ritsahe député Tosha Djuhari, eka ngena za hwendjeza djumwa izo Mdada Biswalihi yazikaza, ngaridjo humnika wo mrongoo. E mwananyasi député Tosha Djuhari. Raha katsudjusa e antenne ngaridjo mpara harumwa ndzia, ngaridjo mpara harumwa ndzia za nambari normali, ili ritsahe ridjuwe masuala hama nda yanu haukana ngari amini ya ukana owandru wa siasa kwadjadzihwa ni Colonel Azali Assoumani, sha hama wakafanyiwa neze parti zahao, inde mana ikao kabla ya redjeza ye antenne usoni mwa maranya, ngaridjo tsaha. Allô. Député Tosha Djuhari, assalamu alaikum. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Habari za masihu? Salama, alhamdulillah, mfanyaji. Salama, député Tosha Djuhari, mpango watru wa leo inu ritsamani rimtsaheni nyi wandru wa siasa, makhsusu mlo kinyume na Colonel Azali Assoumani, ili mribuhuliye suala hama ndalinu, mribuhuliye suala hama ndalinu, ili Wakomori Wamwishiyeni ndro, waelewe ndro, djumwa izo ikao ndo zitso waeleya. Député Tosha Djohar. Ye ma leader wahe ntsi yahatru. Ma leader politique, walo kinyume na Colonel Azali Assoumani. Ikao ndo zitswa zahe ntsi yahatru makati yanu ikao, ngaridjo subutu rambe ngizo ziraru. Rais Mohamed Abdallah Mohamed Sambi, rais mzamani, Mohamed Ali Soilihi, yadjikubaliya paro Mamadou, Abdallah Abdou Hassan, wahe Shababi Mkombozi. Colonel Azali Assoumani, hatsauwa yawadzihe na muo kisiasa. Yawadziha na muo, Colonel Azali Assoumani, au yawadziha na muo, nde mabavu yahao, nde maranya, ndanyi, ma partisans wahao, hau wandru wa kisiasa. Député Tosha Djohar. Mtrahi, Usufi Mohamed Bwana, waye tshembe ulo na bavu, ulo na mdji, au ye midji yahanyu, yuonesa yokana, nyi tsi wana wa midji, nyi tsi wana mabavu, wa mrani huri. Député Tosha Djohar ngano ndrongo. اللهم صل على محمد وآل محمد. الحمد لله رب العالمين. Kwezi watukufu, kandza nambe ukaya mwanama Abdallah Mohamed Sambi, Mohamed Ali Soilihi, na Abdallah Abdou Hassan, kwadja tolewa fidiya, kwadja wadiwaza, sha hamba hatini, kartsushinda rafanye zwa ngadhimu rifanye. Na reka samba kartsushinda, runga mundru mwana ndani, reka mndani, question tipia, randru usiku, pvatsono pvare mo mdzima wa handani, rikentsi nirifanya mpango, oshinda ringiye, oshinda ri, karidja zifanya, pvarenga wavili, karidja zifanya, pvarenga wararu, karidja zifanya. Le suala Tosha Djohar, ele suala Tosha Djohar. Karidjamba mwadiwaza, kamdja wadiwaza. Eya wadziha na muo kisiasa, Azali Assoumani ya wafunga, au ya wadziha na muo kisiasa, ndanyi wandru hao, mwawabulia, wavurizo pvahanu waliyo. Eba pvanu, wandru wanu. Izo kweli wakana wandru. Hau wakana wandru wakati kaundu wakana ezi. Colonel Azali Assoumani, hawatamba pvahanu wabalilia, sha nyi wandru hao tsena, hama mkubali. Eya wadziha wandru wanu na muo kisiasa mba. Wandru piya ngwao ma contribuable, Endelea. Endelea. Wandru wahe midji, emidji yahao, watowa mitsango. Wandru waheze parti zahao, watowa mitsango. Emaranya watowa mitsango. Wakao eze fikira wakao ziwaniya, ngwawaniyao eze fikira zahe midji yahao, eze parti zahao, zahe daula ya haki, wadjondza ikio madiwani. Donc, yapvo kapvatsi mndru yatsu try. Kapvatsi mndru yatsu watolea, kapvatsi mndru yatsu, wandru wontsi piya ngwao ma comptable harumwa situation yi. Yo nde mana namba ukaya, kapvatsi yatowa mtsango wala ni mutolwa, ndjeke wa hadjadungwa ni wasaya, hauka wandru wali kwatsi mndru yaka wana jihadi, shahe mwana mshe wahe, yote mndru mshe we mwana, yaka hashindwa, sha wanu wandru waka wana nkodo ya ntsi, wanu wandru, tujunika mfano Abdallah Abdou Hassani, haka urengwa halawa Bunzilioni, halawa Bunzilioni ya Ntsambu. Harengwa ndziani wala dore djei. Donc, wozi mndru yaka ufanya masuhuli yo hao. Sha, izo ndizo ritsohelewa, Tosha Djohar, izo ndizo ritsohelewa. Riwono ye dunia, ikao, ndo yanguha, o aéroport. Ikao, wo ndo waka udirige ile kungumanyo ilo, mwanadamu aka urenga Sambi, he Mindu, hata ha Ntsambu. Riwono ye dunia, yakapvo msirudjo Al-Kasmi. Riwono ye dunia, yakaya Wani, huwaswili Mtsamdu. Riwone dunia yaka mamali harumwa eshiwandza sha matwaifa sha mpira wa mndru sha iho Zinkubini, Ikoni, yaka uhalilia Mohamed Ali Soilihi. Riwone dunia yakaya harumwa eshiwandza sha Mbeni. Riwone namna Mohamed Ali Soilihi yadjifahari na Mbeni Ngoma, ya ukana tsidjibiwa pvo na hadja, unu ndo mdjini hatru, tsirengwa ndro, tsioneswa udjisa, ani, riwono zila, riwono e dunia. Abdallah Abdou Hassan yetsanganya Mbeni na Ntsudjini. Riwono nyi wandru hao, wandru wa kisiasa, wakati mwakana yeze, wakati namna mwaka uchererea, e namna mwaka uruka, e namna mwaka urarie madji ke mvua ngenyao, moriloza sira ko mabavuni. Yezinu, wala wandru mnikana yeze, otomba pvahanu wabaliliwa. Hama mdaza, ani, ngamdjoka ufandi, iba pvanu, e yadziha. Nde ya wauwa, awe yadziha, ndanyi, mwadja mwakazo msaya mwafinyale kafu. Tosha Djohar, kambenu fari masuala mandilo. Mungu nambariki. Izo nakandza nambe, ndo ukaya, bwana yafanyisiha, harumwa emasiwa, rangu pvala afanya lelo. Haina usiku, wapvungua yapvo, waka mndru yaka imamu, yaka upara wandru kana mndru. Basi, yo imamu yapara wandru wa mwiso yambwa mabeta, apara wandru Ikoni, wandru wa Komori ni pvanu waparwa wambwa kana mndru banga pvo djani watsungura, watsungura mabeta wende djoka uro, watsungura mndru wende. Siku waparwa ya Sambi otsohenda. Siku ya parwa Mamadu wamba ukana mdjimba Mamadu mwandzo hazi upvirizo watsowenda. Wo siku wa Abdallah Abdou Hassane waparwa Mamadu Hassane Mbeni watsowenda. Apvo, emdru Hassane nde utsi, nde juzi wesa mwenye adabu ni ahenda, yenda aparo ma, yamba wandru kanga ndo, sinde mabeja watsanganya ki mabeja wa mama wasawe kona hata wasirika namba watsandi watsenda. Marangi yoko tayari. Tosha Djwari, zindru zo tuelewa. Mabeja wantsi wandru wa siasa, wantsi wandru wa parokana yezi, wanu wandru wale mazero. Enyinyi mwakana yezi, enyinyi mwaka wandru wa siasa, emadhwamana hanyu ikao, nyinyi mwaka ula indjizi, waka wandru wa siasa, mrumu yentsi, mkana wanu, mkana parti za kantsi, o wandru wanu, leo inu, warengwa mbapvi hanu, watrilwa mbapvi hanu, wabaliliwa. E wandru wanu, wo kwa wana hao, kwa wana handuhuze, kwa wana wandru hao, kwa wana wandzani. Mabeja ila tsi parti ya siasa, Abdallah Abdou Hassane, ula tsi mndru wa siasa, sha wala wandru ikao. Eba pvo ronao, sha mwinyi, yashinda yatsanganya wanu. Eba pvo ronao, Abdallah Abdou Hassane atiparokana yezi yatsanganya wanu. Epvanu, nyi mwakana yezi, hau wandru wanu, wakana yezi, Mohamed Ali Soilihi, waziri, mahana maha, makamu rais, rais Abdallah Mohamed Sambi, raisi daula. Ani, epvanu wandru wanu, wo kwana wahao, kwana wawania. Zindru zandzo releze, releze ndo wandru waelewe. Wandru kwao, shamba ndo pvanu, kapvana ndrongoo zisona imamu. Zuke djaha ino swala itso, swala djama itso ne imamu yo swala ya ndrabo. Maha mitsanu, ngaripvela tsayi maha mine kapvatsi imamu. Imamu, na waparihani imamu, eni wakati wadjo parihani imamu haparo wandru wadjo huda. Ngaripvela tsayi maha mine, tosha Djwari, iyo défaite, ani ngaripvela tsayi maha mine kamtsina imamu, tsi imamu wa parti, tsi imamu wa bavu, tsi imamu wa mdji. Ngaripvela ndjara mwa maha mitsanu, maha mine ya kamili, o wandru wana baliliwa, kamtsushiwa parisa imamu. Na djana, waka imamu djana, waka directif djana, waka imamu ya umpara amba kana ntso, ntso hunu, ba ngasi pvanu. Leo inu kapvatsi imamu amba kana na ritrende, basi ndera mbe pvanu ndera mrenge. Tosha Djwari. C'est une réalité. C'est une réalité. Moi, même si vécu, wakati nakala au Parlement, eka tsipara wandru watsodo hudja, zatsodo wa nkadu napara wandru, au Place de l'Indépendance, rafanya kwetu za kawana ne sirikali, raka wamba yo uno ndo wadja. Yapvo relewa ukana, Tosha Djwari, yapvo relewa ukana, nyi ukana wandru sheka nganya yezi, sheka kamtsina yezi, nyi uka zindru kapvo. Zo ndizo wandzo wambe. Sha mwandzo nambe ukaya, wakati sisi raka wana ne yezi ya Azali, wakati wasaya, mtru Ahmada Amine, Azali Muhadjida, wakati raka wana niyo, sisi rikaya pvo, ritsodo urumlwa. Sho wakati la uka député, wakati la uka député, nde mwana, wende député wahatru, wakati la, mndru akane twama yokana, bese député, mdjo na hundre mbandru fulani, ngamwendo beka nuone djo kila nsaidie mbandru fulani, sha baanda apvasa nuka mtsara, djaboka, Mohamed Ali Soilihi wakati akana yezi, Sambi wakati akana yezi, sha apvasa nuka tsina, Hassane Hamadi akana yezi, Mwinyi Baraka akana yezi, yapvo wandru wakawenda, hashila wakanisho, sha apvaha baanda nganyi djami, nganyi zindru kapvo, harumwa mabavu hanyu ne midji hanyu, zo ndizo honnêtement, Tosha Djwari. Ngapvo wandru wabakishane, ngapvo wandru wako hamini ukaya pvanu beka mndru ngena yezi, beka mndru katsina yezi, wala ndo ni muaminiyo, ngapvo wandru wako hamini ukaya pvanda wala nde mlo na yezi, ya wala, ya mna dunge umbuli wa yezi. Nge wa wako amini. Nge wa wako amini ya ukana reka ngawe na yezi, ka kutsina yezi, ngam amini ze fikira zaho, ngamdjo ufasi mabundao, o wandru wangu wandao, tsi Mohamed Ali Soilihi, katsinao, Sambi, katsinao, Abdallah, katsinao, Mwinyi Baraka, o wandru wangu wandao. Pvanu ngo aminiyo ze fikira zaho wandru wanu hata ndini, ngasina zaidi ya maha mine. Mwanama Badrudini. Endelea. Wanu wandru ngwawo, tsena tuma ngwawo. Endelea. Eka ne uru Badrudini, osi Komori. Amba ukana uvundziliyo na ndo na towe Azali, bo place Azao, wallahi billahi. Tsiku ndjilo na ndela towe Azali, haukana, na mtsotowa wanu wahanyu wafungwa, na mtsowadeniya, na pvotsa kamba kundjiliyo ndzima, lambe ukana no, katsakubali, Mohamed Ali Soilihi, ngudhulumiwa na tolwa. Eke mndru wa parihani ha mndru ndo wanu wazo mndru. Wotsi mndru wa parihani ha ndanyi, wandru waha wandru wanu muaminiyo ze fikira zahawo. Pvanu na mtsitsahe mndru. Nyinyi, mimi ngamina 20 ans de prison ferme. Yapvo tsone lika, wewe, mwandzo wa djodji bwana, ndzina, revo ndzina. Wandzo nambe ukana, ngwandzo nambe ukana Tosha Djwari. Wenga wapvondze, uka député wa bavu. Zaidi ya maha mitsanu, hau maha miraru, waifanya hau maha mine, wapvohe mili. Kutsina mndru waho, harumwa le bavu laho, yaka uamini ze fikira zaho, ulo tayari yambe ukana la, ndjakubali, e député wahatru yatolwa mdji hau yapvohwa, Sambi haka raisi, maha mitsanu, katsina mndru wahe, ya uamini ukana, uamini ze fikira mbe ukana la, katsakubali pvanu udhulumifu. Mamadou, haka vice-président, maha mitsanu, haka waziri, maha ya uwaza, katsina mndru. Wahe uamini ze fikira zahe ya ukana we Mamadouiste, ya ukana we ngami tayari, sha wandru wao bahi kapvatsi, na rambe wala ko wadunga, wakane mba hindru. Wende zao, apvaha watsona. Nge wala wamba ukana nde ze fikira zahanyu. Wandru wao kamtsina, wandru watsomshemelezi zani. Tosha Djwali. Mimi, ngamwamini mzaya nga wandru walio ho midjini, walio na conviction, nga wandru walio ho midjini. Sha toute révolution a besoin d'un leader, d'un leader. Haina révolution sans un leadership. Sha pvatsu pvadjamia un leader, haka watsi leadership. Yo nde maana waona uka opposition, watsina leader. Yo nde maana nandzo nambe mwananyasi Tosha Djwali. Ufanyo. Nde maana yakautenda yaka incarner l'opposition. Tosha Djwali, ngufanyo ka général. Apvaha naribakishe harumwa le djuwa lahanyu. Ye leadership wapvasa inu, ya wani ya Sambi, baanda ya Sambi hafungwa, harumwa le djuwa, ngasina zaidi ya maha mine Sambi ya leader, ye président d'honneur wahanyu hafungwa. Kapvatsi mndru wa udécider leadership, wa udécider amba ukana pvanu la, ngarendao radai yatolwa. Karitsonda rambe, na radai yahukumulwa, radai yatolwa. Ngaridubao pareni, yahukumulwa, be leader watru ngudhulumiwa. Kapvatsi leadership, watsina ugénéraliser ze parti, baada kamtsushindo elewana ki parti. Wandru walazimu warenge ze décision ngwao utsakwa tuzize, ngasa wandru ngwao. Yapvo ngizo zindru kapvu, yapvo kawatsi, yapvo mndru utsorenga décision, yapvo uwo mndru lo tayari ya fasi bable leader wahe, uwo mndru maudu, yaunikwa dhwamana, mndru yanikwa dhwamana utsoshindo renga décision, uwo dhwamana. En tout cas, wandru, sontsi pia, sontsi pia no mndru histoire nge djo msoma maudu usiku isha, uka mimi mwamini ukaya ngasi, institution sontsi pia za parti politique ngapvenyizo, ze décision za lazimu zilengwa déjà turene. Marahaba mendji Tosha Djwali, randzi ndahiho esoni pvwadjitamka harumwa wo mpango wahatru wa leo inu. Muhimu ndo ka usiku ngodjo huta, ka usiku ute, histoire nge djo handzi ya. Marahaba mendji Tosha Djwali, wangalizi watukufu wahe Facebook FM, ngamwishiyao o wandru wa siasa, izo ikao ndo wambao ye makati yanu, rimwambia na ukana, usiku wa leo inu ritamani apvo ngeri nike o wandru wa siasa wo mrongoo, baishe, ye makalima ngadjao ha ugagaya na unguha, nga aminio ya ukana, ndazinda wakaudo hamba ya ukana, ndjizi, yo ukana ladha, sheke sekazo wala tabu dju, wandru ngwanao, sheke saidumu. Mwananyasi ripara, assalamu alaikum. Allô? Allô? Naam, salam alaikum. Wa alaikum salam. Baraza masi wa sina sina leo kwezi. Nipo Hassan. Mwananyasi Hassani, ngaona mrongoo djumwe madeka ondo ya rihantsi pvanu, eba ya dzihana muo ezitswa zahe opposition, zahe politique, Rais Ahmed Abdallah Mohamed Sambi, Mohamed Ali Soilihi, Abdallah Abdou Hassan, e ya wadzihana muo ki politique Azali, au ya wadzihana muo ki politique, ndo wandru hao, nde ze parti zahao, no wandru wakauamini, na uaidi ze fikira zahao. Mwananyasi Hassani. Yo, assalamu alaikum. Alaikum salam. Usiku mada wa ile habo leo. Endelea. Ngapvendza honesa. Ndo ukaya harumwa histoire, harumwa maamisha shilo niyo. Basi histoire ya twaele beshelea, nile sheleao. Ye leader politique yandziwa, yatsukana yezi, yaoneswa udjisa, yo pvwa Taki Muhammad Abdul Karim. Taki Abdul Karim. Ndaye bahi. Wadunga apvo. Hatafsiri? Wadunga apvo, udungwa kwango na yezi. Mohamed Ali, Rais Ahmed Abdallah Mohamed Sambi, kadjakana yezi ne Komori, yimonesa ye mahaba, ikao, yende yatrende nambari awali, harumwa yentsi hatru, harumwa woneswa mahaba, harumwa utwandzwa bure, kabla ya Mohamed Taki Abdul Karim. No leo Komori mshililia. No, ye mahaba ya Sambi. Yakaonesa haku après yezi, hagarde no abaye. Kemdi wa niswa mahaba rayi ya wasula harumwa yezi. Sambi havotwa no wa Komori, hashindie sirikali. Hashindie sirikali, hashindie makandida wahe sirikali, na kadjakana yezi. Yapvo ngudjo kaudja mekana, akaudja prezi, no wono kana havotwa prezida, hashindie daula, e kandida wahe daula watsuna kwakana yezi. Bo, apvo narambe Sambi na Taki, mwanelo. Sha harumwa, endelea harumwa le suala, ndo ukaya, keno udjo kiri leo udjambe wandru wapvia kwatsuwaniliwa. Nawe ngo ukaya wanadamu wahima, wawana onezi ya Azali. Opia wala harumwa ze janibu izo. Owendji, yapvo wandru walo ma neutre, yo pourcentage ilo ntsashi. Sha wandru wontsi pia, o wandru wadjuha he, Hapvo Sambi yafungwa, hapvo Mamadu yafungwa, hapvo Sha iyo ndo pvondze, iyo ndo pvondze. Hapvo Abdallah yafungwa, sha iyo ndo pvondze, iyo ndo pvondze. Mwananyasi Hassan, mwananyasi Hassan, mwananyasi Hassan. Wangu warasiwa, mwananyasi Hassan. Wangu wahimingwa, wanao. Mwananyasi Hassan, sha iyo ndo pvondze, iyo ndo pvondze, si ndo rilo hunu, ribaguhao, si ndo rilo hunu rambao djao. Sha hondani, wandru wanu ngwani wanindo. Riwono manifestation mangapvi, hau ndahupvi, wafanya manifestation contre la libération de Sambi. Hau wamba pour demander la libération. Manifestation fanywa ndahupvi pour demander la libération ya Mohamed Ali Soilihi. Manifestation fanywa ndahupvi pour demander la libération ya Mwinyi Baraka. Hau pour demander le retour ya Hassani Hamadi. Abdallah Abdou Hassan, ngaronao, wadzadze wandza irumbi, ne daula ya haki ngwao djuma ufanya manda, dua, na uomba dua, na ufanya djao. Epvanu wandru wanu wakana ze ezi. Ewo waniyo ndo pvi Komori. Eri dalili ndi ndrandzu watrilwa prison ngasina zaidi ya maha mine, ngapvalo na maha miraru, e geste yafanyiwa no wandru hawo wawaniyao. Hindri, releze ndo mwananyasi Hassan. Ye question ya Komori, yo ngiyo un peu particulier parce que ngaridjuwao ye verrou yatrilwa ne yezi inu, ani wafanya système yo bloqué, ani watsike mbango ngudjutwa ifanyishihe. Ngiya pvatsile pvandru wakoonesa, pvatsile pvandru wakoonesa. Eya, ritafusiriyo dictature. Ah, yo tsile pvandru wakoonesa, juze mabedja waroha pvanu wane, wende Komori, wende watsanganya ye Komori, wende warinditsa ye sirikali. Watoto wane, waroha pvanu wenda Komori, watoto wane. Ngeleo za bari, ye opposition, haune mabavu yaho wandru wanu, walona wandru, walona mabavu, walona midji, watso, ani, e wandru wane, watsoda washangaze sirikali, leo inu ke ntsi ya kamili, hau mabavu ya kamili, kwatsushindo fanya geste, hasibabu nde maleader wahao. Mwananyasi Hassan. Pvamodja no kaya udjuo kaya wandru wane wasa Komori wala, wandru wawe media, wala tsi wa mabedja, wala wandru wakozao, wala wandru waheze janibu izo zontsi pia wakozao, waka we media, hauka hama nde namna mtoto wangu tosha zonesa pvapvasa, pvanu heni mndru djo subuti. Hamba namdje Batsami, yapvo wendru ya pvatsu pvodjo, ani, inu question yo harari ya badisha. Sha heni mndru djo subuti. Hasihi, hamba namdje Batsami. Mandesha dabo Badru Maulu tosha Komoro hamba mi nde shudjaa namdje Batsami. Wallahi tsudjo ndrabo himiliye. Riwono, parce que wandru wa prêt. Riwono, nonga mndru ya wa pare. Riwono Sufi Mohamed Bwana, Sufi Mohamed Bwana juzi, hafanya démonstration de force. Harumwa, afwan, harumwa mdji wa Nkazi, ili wonesa ya ukana ngami pvanu, ili wonesa ukana ngami na nvuu. Hama harinditsa ye daula ya ukana maudu, e sirikali kona udjuwa utolore, hau wafunge Sufi Mohamed Bwana, hau ya ukana waono ukana ngena bavu. E baba laye nge wa Mahame, hau Mbeni, e baba laye nge Ntsudjini, e baba laye nge Mtsamdu, e baba laye nge, enge, ani, kapvadja djiwonesa, sha wandru wa basi, Mwananyasi Hassan, relezeni. Oui, idjonesa, bien sûr. Ibakisha rione, pvanu, ila juzi na leo, kartsudjuwe zilo ndani zipangwao. Donc, ila ya Nkazi, ila karidja kahidjuwa, itsodjo pvasubiri pvaze télé riono. Donc, yapvo, qui dit que pvanu ne djumwe djao, hau ye mfumo ntsi djao, kapvanu fanyisha démonstration de force, hama nde yafanyisha Nkazi. Mwaelewa? Donc, ina ndo ngizo no wakati wahazo, hau ina ndo ngizo ne préparatifs yahazo. Donc, wamina tama ukaya, d'ici, emifumo idjao iyo, ngedjo kiri wafanyishihe démonstration ilo djina itso tsi lele Nkazi, usuye madhwamana mbali na mbali kao waonesa apvo ha mdzima ha mdzima. Uliyo Colonel Azali Assoumani, mwananyasi Hassan, reka wende, reka kwadjenda, e dialogue ngedjo fanyishiha. Ani, yapvo reka opposition wende, reka kwadjenda, ngwadjo fanya. Eza tsatsa ya harumwa e dialogue ni hindri ni, eza bari Azali Assoumani, ya zingara giri la dialogue, ani, eza tsatsa za hindri. Eshili ndo pvanu hindri ni. Azali Assoumani, ngwandzo yafunge Mamadu, Sambi, no wandru wadji, ili yarenge wabaki nda watari mafarini ya waturnise. Eba pvanu, wanu ngwanikwe thamani ya malideri, za bari hindri nafunga Mamadu, no wandru na Sambi na Abdallah, yatsilile wandru wadji wadjendao. Oui, bien sûr, yo ngiyo wadhwihi ze ndrongoo zinu haka zidja bwadaya. Bien sûr, hakandza accès ya pvire, haono ukaya wala wandru ikao wadjo mdéranger haka obligé afanye première part ma wandru wala. Donc, ibakishe namna adjo koshinda ya rouler wabakisha. Sha upvanda he dialogue yo rionesa randzi hado kaya pvanu, eka ramba dialogue yo, yapvo mndru manona mndru, yapvo mndru djwanda kantsi pvadzima wa hadisi, ni mndru amba ezi mndru awo. Sha dialogue no ya mndru wa mwandzani wa mdru yo kamba dialogue. Parce que apvo ka Mamadou na Sambi na Mwinyi na wao kwatsuenda, apvo yo kamba dialogue, apvo mo ibadili direct. Apvo kana udjua pare dialogue. Kadjudjua rambe yo conférence, hau yo je sais pas quoi. Sha umuhimu ndo ukaya, eka ha décidé fanye, hama nda zinu rio nao ya viroye, fanya ze campagne, hama pvanu ngapvo voti, wala wadjuha we miwamba tsasi ngasi dialogue, tsasi ngasi dialogue. Sha pvo kandjaona surwa nyiro djina, tsotsi nda wala wandru wamshangiriao, yapvo, e kalima ya dialogue ne badili. Ona mengo ona conférence, sha uka dialogue, non, non, dialogue, yo yahahe, na Sambi wo ya manona ye, na Mamadou, na Mwinyi, na waona wao, ze karihira wontsi pia wa manona ye, no Wakomori ya warenda ze twabia na mbi zinu zontsi pia, walo na ze roho za mabanguzi, wakentsi wona yo hadisi, sha ka ngondo yafanya dialogue ye na Belu, hau Msaidié, non. Arrête un peu, yo kamba dialogue, yo hamba conférence, namfikiri, ntsudjua, ba, ma, tamba mashashi, sha mfikiri. Upande waho, harumwa le suala, no ili, John Kambadjina, omrongo mwananyasi Hassan, ngo amini ukana Azali hanzimia, yadzihe, ye zitswa za opposition, hayo zitswa za kipolitiki za ntsi hatru, na muo, au hanikwa nafasi, no wandru wahao, ne mabavu yahao, ne maraiya, hapvo ya ukana, ye maraiya, kwadjadjuha waonesa ukana, la, edja zanuke dja lazimu zendelee. Non, ha décidé wadzina mo, sauf que hundru soutien. Par exemple, pvanu kaya ha décidé, sha hundru ezi, ani, hundru ze mbinga zo tsongeza, yashinde ya réussi neze objectifs za. Parce que hashindi hundru Mustadran Ndzuani, hashindi hundru Djafari Mtsamudu, hashindi hundru wala Mudeni. Djamada Shanfi. Wala wontsi pia hashindi wahadaya hawambale, washindi wa weni wadziwa na nyao. Sinon, kapvadjo kahashindi, sha hadjua ze système, ndezila ramba ukaya, ena fanya uku calculer, donc, ze calculer. Ebe pvanu, e mapartisans waho wandru wanu, eze parti zaho wandru wanu, e maraiya wako aidize fikira zaho wandru wanu, kwadjatsanga harumwa mdzi wa namuo waho wandru wao, he silence yahao. Bien sûr, nadjamba watsanga sha, tsidjuwa ze bo Badru ba, so Komori si, ngasina kamu ikao un peu spécial. Si wahara haku, donc, zikati yo matsoni, yapvo katsundu suti urenga risque. C'est ça le problème. Si uduwaza ka pvanu, politique tsi poste, sha politique nde uhayati wahatru. Yo nde tabu ilo yontsi wa Komori. Marahaba mendji. Politique, tsi ndo kana nde hazini, tsi ndo kana fanya hazi, politique ndo uhayati waho umati ulio wa tsidjuhala. Marahaba mendji mwananyasi. Udo mahakama, udo mtsomo, zo zontsi pia. Marahaba mendji mwananyasi Hassani, wakati upviri, ngodjo samihi ngaridjo renga omrongoo rinike mwananyasi mradjina, hauka ngedjuma upara randzi wakati ula. Marahaba mendji mwananyasi Hassani, ngodjo samihi. Mwananyasi uripara, salamu alaikum. Badru, wo ndamiwa. Endo. Tonton. Ayi, tonton, tonton, ngodjo samihi. Nenda unipare, ukaze ndrongo ndizo, amo wa Komori ngwa. Ewa, ewa. Kwa tsutsatsa haku. Ewa, tonton kudjalinda rihupare, ngaridjuwa kana suala linu li udjadhibi ndrondrondro. Tonton ngawana mrongoo, ngawana mrongoo hauka kudjalinda rihupare. Rifanya ndro ura ringa mrongoo. Kari taru wa Komori hauka, ze siku zinu mkana shuhuli, yenge yapvo wa Komori kwadjaka ili. Naam, endelea tonton, endelea. Naam. Woni bo heze le suala la djabo lelo. Ile suala ka omdo le pumuru haho ngodjuo. Ezu, eza hundrwa wa Komori. Na ile namna ika wa Komori ngwa pvanu djuma tsomba Mungu. Ngwari tolena kama inu bo pvanu ili yo mkana baraka. Waka wongodjoka, linu fudjari dziro, haina namna ya ufanya, hau haina makri ya ufanya, no yangamize wa Komori, hadjiprépare no yangamize wanu. Namnadje? Mwenyezi Mungu waye, waniliyo Komori, hawa kaila ntsi ikao ilala mazarifu mendji, na wa Komori wao woze roho zao, zikantsuka ngizo bo Mngu dju, ngwa bo Mngu dju. Relewana. Ewa, enamna daraja iliyo, enamna daraja iliyo, sanu tonton wa Komori wadjitawakalisha Mwenyezi Mungu. Ah, yebo, aluka Kongo, aluka pvanu eti mrika, ilazimu kano afanye bêtise uka wawe, huono eza hundra wanu. Atenda boya ho uyo uyo, huono ila namna ikawe djuruhilwa. Si kaidjaziya apvo. Sha huono juzi, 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 harumwa wanazi wana wazalwa hunu, warenge, walone martaba za hunu, wala wasanu wa wavumu wao, wala wa hunu henda hula, waka mdzima tsena washi, Harumwa bavu yaho huono. Huono ye problème ikao, namna asiruka, linu fujeri ka ukaritsu uzunguha ndrongo sotso ndo soka, ngalisa umwana mkomori, limwangamize. Holo walo bo tu hudja bo sinde, sha, be iloko wa Komori, Mwenyezi Mungu nguraniyo, haina namna wandru wakantsi, uka, sirikantsi uka dini yatru, nde ye Mungu na mtrume. Riwamini tsena mswahafu. E pvanu, ye katsuaminiyo. Harumwa ntsi yatru ilo mkaribaraka. Ye katsuaminiyo, katsuaminiyo. Ah, ilo katsi ho mkaribaraka uka kudja pare shambe ya wamini mswahafu, ya kantsi ya banguro hitswa, na udhulumu wandru, na hanga tonton, ndjelewa. Na ufanya. Ah, ndjelewa, eba, eze dua pvehao zila, ne, antru za maulida, ne ze dua pvehao, ne ze Fatiha. Ewa, endelea, endelea, endelea. Endelea, endelea tu. Endelea, endelea. Naam. Hata Mwenyezi Mungu hamfanya zila. Na mtu ni zo ngizo na wakati. Naam, naam. Tsoka tsoka mokaya, ngutsoka wado tsi mwa wa Komori. Kufuru hata ukakana ulipvwa. Ah, mi ntsouzisa, tonton. Mi ntsouzisa, ndjamba ndizo sha ntsouzisa ka. Ngarimonao, harumwa marengo yahatru, ngupveheze dua, ngusomo, subhana rabbika mswifuni, ani, zo pia ngwambo. Wa kufuru Mungu. Bali bala wa mkana baraka. Endelea. Kila tena wa Mungu ajela, ushindi kwa lewelu hahe. Mwarabu ngonondo, ne zihadisi zahe mwarabu, zahe, haku, udjuo ka, ze ndrongo zindji za Firauna ukazifanya, hatoka ukana mabundjilio. Yo hada emesilamu. Awe, zila namna Firauna akafanya, woyi hamzidi Firauna. Hauka we hatuwa roho zindji, raporo Firauna. Tonton, rasha, rambari Firauna mndru akana anzo abaka uwa wandru, mabweni hali, Raisi Colonel Zara. Ya ukawa ikatsina muhu, katsina mtiti, tsiba itsina, fidoka, harumwa ntsi ya kamili, hawisi washa kamili, ngena fikiroka, ya shangamiza sha Mwenyezi Mungu waye, be uliwaniyo, hauka Mwenyezi Mungu ndio mkausiza zo, hau haraka yano wandru wa mdunga. Endelea, tonton. Wanu kwa tsingo ni dala lukaya, yeye na grupu yahe, warajo kwa Firauna. Wandru wavumwe Komori vumwe. Tonton, yo tsi dua. Wana namna yo kaya, abanga djuka djera mbe wazaza hatru, hau wanasho hatru, hau wanasho hatru ka, wasema mareniwa, wareme makapuka na mabao, handu deja ya wafunga ngiwao, izo renao, rizinika Mungu. Pvanu wa Komori wazinika Mungu, Mwenyezi Mungu waye, de djuka utwele namna djuka uritola, le kufari linu. Kaye kana uwanisa Komori tsena. Nekena zero hekao, ndo yazitowa. Tonton. Mwenyezi Mungu amlima. Tonton, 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 tonton. Naam. Vumwa mbapvi usingari antenne, utsishiliye antenne. Vumwa mbapvi, vumwa mbapvi, tonton, utsahamba madjiunwe, ba, ama udjuha rukuni. Nika manyasi antenne, hata udjo tsahamba madjiunwe, tonton. Manyasi tuli para, salam alaikum. Wa alaikum salam wa rahma. Naam, ngasina ndo because. Nanyina Abasi Bordeaux. Mwananyasi Abasi randzile yo Bordeaux, riambia tonton atsahamba madjiano ya vumwe mbapvi shihaya, nori uniko mrongoo, hauka tonton, adjuwa rukuni ze ndrongo zinga zimtabishao. Mwananyasi Abasi, ngano mrongoo. Abo, sisi katsina zindji za hwamba sharika andzari yesheleze mbapvi ukaya, wame Komori sa isujudia. Subhanallah. Montsi, kapvatsi ndrongo zoka rihundre amani tsena. Subhanallah. Hakuna imo wasiya na kandza ni mtowe ni profite harumwa ndo wa udunga bo Badrudini. Endelea. Kandza ni laumu. Emafundi ikao ngayo harumwa entsi yahatru ngayo na population yo binadamu yo kayisa wadjo udjuha. Waone dini ya kiislamu Komori itsangamiye wadaza kwatsu udjuha. Amlaumu mongoni mwa wana, mwe mafundi mahuyu, tsi le mafundi ikao wanu mwa mwe mufti Badjana wa de Azali, leo wanu mewa leo ngwa wazali. Waontsi waze banali hadji wao. Sha me wabani wa Djibrilu na fundi Musa. Wallahi, ngamwashitakiyo ha Mwenyezi Mungu, ne mazahidi yaho wandru wadunga we message inu wontsi pia pia, ngamwashitakiyo ha Mwenyezi Mungu, emana wona pouvoir, yoka warauni entsi yahatru itsangamiye. Sha ngwazamba, oh, fundi Djibrilu nguzambo, fundi Musa wo ngwazamba, sha hao ngwamba, sha hao ndo hamba. Ani, wo ngwaindhiyao. Eka yamba mndru nguzamba he hanyu, ambiya zihara ze ho mhono. Ah, hara za mhono sheka kudjo shinda. Hara za mhono sheka kudjo shinda. Sha we mndru sha fundi Djibrilu ya pulwa wandru, kwanza nda mtsahe pvondze, ya kazi wa ndrabo, ya radadjize, hata leo mahakama, yadja mweno sante, wakapvala ndrabo, akaukaza ndrabo. Ani, she sirikali wakuhara mchililia, wandru wandzo nda. Eka Djibrilu hadjuha haparo wandru wa mdunga upia wa Erdarasa wamba wo Waislamu wa Komori. Wallahi, ezi Azali ndo tsawona. Ye Sambi, ula haka fundi Ahmada Djibril haka utowa mawaidha, haka raisi. Kadja kasa wana Djibril. Bazabari. No haka undjio midjini, haka undjio midjini yotowa mawaidha, haka huishiliwa. Shila nde sha mdada populaire, nde mawaidha yahe. Haka utowa mawaidha, sha kapvadja kazitrendwa. Aisha. Sambi haka utowa mawaidha, haka ufanya dini. Sha haina wakati, haina mamvua yatsone ze ntswe zahao, haina mamvua ne ze ntswe zahao. Aba haina mana balozi trendo usoni mwa Djibrilu, ndapvo ke teknoloji idja, ndapvo kadjau, sha djana wakati fundi Djibrilu yaka, wakati fundi Sambi yaka fundi, yaka uzungusa harumwa midji, yaka utowa ze darasa, harumwa ze madjilisi, harumwa ze ndrini, ye teknoloji nke djakaya, haina mamvua ngene ze ndrini zayo. Izo zo kweli, sha idaraja ilo na Djibrilu na fundi Musa Basa. Wallahi mafundi wawo waili wehima, waswili ho aéroport ya Komori, wallahi binadamu wa Komori pia udjo tsu Azali, ya sifamo ze suku yi. Marahaba mendji mwananyasi bwana nikaye fikira ngaridjo udjeza tonton babe sasa no imadji. Tonton, eka uso tumize na mdumo madji nga wana mrongo. Djao mkarabara kaya, kawasa tambweka, haina wakati mwadjo ndo pare hana ndo kama lusinga ridjiliwo, marahaba. Wakomori wado djitamka, rizirundrao, rishinde ndo kama zima ha windji, reomba Mungu ngwari hafadhu. Endelea. Izo ndizo rizizunguhao. Engabo o niveau yahe mdru wayi, ofundi Badrudini, mi ngamwono ka hairi mkini, riredjee Mungu djusha, o niveau karambe e famille. Isoma bari no déjà karona mkarabaraka, kazitsi nyangu, hauka pvanu ambu, anu na ambu ikao, ngena irumbi, hau ngudjo djuwa izo wakomori wazandzao. Sha mdru hama ndo ikao katsina fikira, izo tsungu wa hitsona, haina usuku wandru wahima, wandru watsingodzi hama ite ngudjo rafadhi. Wote mdru lazimu rifanye ndatizi, ya uka wasi hemdru pare nukaya, na rangale banga mdru yafungwa, ha, bade ka mfano mwono kamo, baada wandru, namna ntsi yale bele ukango sota, wandru pia wende zifungoni. Sha, ngone na Sha pvanu, toto, pvanu mana ya wandru hena usiku. Sindapvo kana, udo wa mdzima ha mdzima, ruko tsudjuha, mwambo eka wandru wadjuha hadzima, watubo ndziani, kedjadjo sahilisha, ngapvadjo ufa waili wararu wane watsanu, sha udjuba, sha udjuba shandro, imana, yashinda wa pariso wandru, sindapvo kangu banda yo hado vubua, leo nwe katsirengwa toto wambo kana ngamdazo, maudu, toto udja urengwa, ola harengwa, ani, hama hena mdru ngulinde turu yahe, nawe ka wandru wadungana, hauka, udzima ka unosera, tonton. Izo zo kweli izo, inge wandru washinde waelewana mabavu ha mabavu, sha eba, enamna zeno ngozi ziliyoka, toujours hasa haranganya ranganya mabavu. Hata mafitina hula, hata ze tabu hula, ila namna wandru wadjoshinda wake jimla no, wandru waonihe, toujours kazitsi nyangu be mdru ngudjo Toto, eba, yangamizo wandru wanu ndo kipolitiki. Yangamiza Sambi na Mamadou na Abdallah. Azali yawafunga, hau ndo wandru hao na midji yaho na mabavu yaho, watsudjuha wadailia. Pvale yawangamiza Azali kande yawata mfungeni. Yalona, yarenga ntsi mateka, yaifanya wezo yapvendza, yena wala wandru ikao, waona rakwinu na fundi. Hauka pvanu enamna zeno ngozi zendao, wanu wandru ikao, ngwaona rakwinu ne mdru ola, izo yakautsaha yadjuse ntsi, hawa kandwa la walewe, ngazi zahe mzungu pvondze, uka mzungu kana paro upvendza, yabwe matso yaone, yentsi yatru ila izagaze. Na Mwenyezi Mungu ngudjo djela ya ishinde iwaswili, ha salama salimini ando tsi ndo mmeya. Tsena. Relewana bo fundi wangu, endelea. Nuku babo, toujours e mzungu wa madola halawa, shari hantsi za fujari ziro, mtumwa emwe u. Pvanu ze tabu ziliyo, pvanu e mzungu rulo naye haki hula tsimba, wakomreza kufuru de mdru. De mdru wa bwe, wodasi, apvo ndo pvanu walo ziro, sha pvanu nge ke para no kadola wa mwando, na tsele Mwenyezi Mungu hari wangu ni hari tole yaye, hadjari hati za kamwele kufari liyo ziro, linu lizide mwe wona. Toto, uzingarale suala hilo. Uzingarale suala hilo, hula msafara hudja, ngawe Komori, naam, uka Komori, le kalima loli kuhanywani. Kalima la kufari ziro. Ilo yaifanya ndo kama mko, tsondo kasiri waamini Mungu. Eza baki kwa Mwenyezi Mungu ile ujuzi wa jua kufanya. Sha izila namna za ndrongo, e namna ya ntsi iliyo, ne namna mdru yi, yarenge ntsi mateka ne groupe za zinu, ngizo ziro. Hauka pvanu kama tsi bavu ikao, kadje hantsi maiti ndarota nne, hauko mini. Hau ndo pvanu wale problème, hau ndo izo wao warongoa ka haina mdru, ngutsodjilinda eba pvanu ndi. Na pvanu zilo ndziro, handjia haina mdji he hantsi, ngena wandru wane au watsanu, o wandru wala kwatsu shinda wadjo, haina wandru mdru yenda, yarema mmango dahoni. Haina ya mdru yadja dahoni, yatsuba madji hano, hau yatsaho hindru, o dahoni hula, yatsushipara, ngutsodjifanyo kaende, mazima nele kufari ilo, hena fitine, e malaho yala. Wandru wadja warengwa, pvanu, wandru tunda, pvanu Ndzuwani riko mkana baraka. Ewa. Yo tsi mambishi. Ndzuwani riki. Ndzuwani rika lala ka wandru wendji, ngwawazire wa hasibabu, de na fitina no upeuwo. Ize ndrongoo zo ngizo ndziro. Sha izo tsena, zirudizirwa hata, eka wandru tunda, hunu ambassade hatru hunu wadja, embo yadja nyumeni, wandru tunda groupe ilo ambassade iyo, wa wandru ikao Mwenyezi Mungu tsodja hafadhwi, heze kufuru zitsimba wa Komori wo. Tsena. Wandru wandjole ana groupe, ha groupe, ha mwanu wake mshiri hata 40 wa bure, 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 hola wandru wa umoja wandru washe, wati ngo katsina mambo mndru fura ngwa shughuli hata, kwatsushinda warenga hata wandru watimu wararu. Apvo wo kufari mdziro keso tosha. Hakika. Ule kufari wakahula, urdu, hau ngo kufari uja hunu. Tsena. Tuhambio ka tunda, tunda wandru tunda babo wandru ikao, watundu ze ndrongoo zo hata wali pvapvo. Wo tabu de ndo ambassade ya ilo Paris. Ewa, inu tabu pvanu mengoni mwa ze ndrongoo yazamba. Ndo mara ni Mwenyezi Mungu tsodjo rafa. Pvanu mengoni mwa ze ndrongoo yazamba ya sidjini wa Komori ya lapviza wa diaspora, yamba uzuka dja mfukeni, harudi tsena katsifanya. Uzatimu wanata watimu 40, wala wandru washe, uja wandru waume, kwana ushinda warenge wandru wararu, wafanye mapapier babo. Sha ngudjo para kukaya kwa groupe izo, wati ngo kwa mafukoni, wala masubuhi, wadjo mdja yabo. Eyo ngwafanya mafukoni, eyo ngwafanya. Yo ngwafanya mafukoni. Ukufari urupo kao, ya watawanyani ukufari. Apvo kwana udjo ufanya twabia, itso hondzo hawe Yesu silamu. Itso tsile ila hele kufari la twabia. Namnadje, kufari namnadje, ko ngwa mobiro wango fanya hazi, toto, ureleze ndo. Yango fanya hazi dje, ombele pumura kotsu wambeka, wa wandru watimu waili tsambilwa ni mndru wa mwando, yamini wadi, wabe wana mndru tata watimu wandru wararu, wakende watunde ze ndrongoo izo. Za ukana? Ho ambassade iho. Iho wanatsa watimu wa 20 hata 30, relewana. Na wo wandru wa urangu asubuhi hata uhonda mo djioni, kwana ushinda warenge wandru wararu. Wa déposer mapapier babo. Naam. Yakala kufara na duwo. Sha mweze groupe izo watsanganya wola, wandru waume uja wandru washe, ngwatsi ngo tsimba, ngwatsi ngo tsimba kufuru yabo, rangu asubuhi wadjo ndja wata. Kufuru namnadje, bali toto kutsushindo kamdhuri, ngwatsi mba kufuru namnadje, kambenufu, ba kufuru za zindji. Kufuru Mungu, baada weya waka, wali ya ilo kufari, apvo zila twabia za ilo kufari lila, ndizo watsi ngo tuhanizo yabo. Hau kantsu wamilo kamdo ya kantsiba loka, ngudjo ya saidiye wa Komori, hau yafanye hazi yenu wa Komori. Hau ya wanu kamu wadjo fungula kwe babo, ula wandru watsanu wa usita, kwatsushindo warengo suku ndzima, sha bo wandru waili bahi. Lelo, ye wa wonjila nabo wafanya ndo wendi, harumwa wandru watimu 20. Ngwa occupé, ngwa occupé, sha pvanu le kalima notso, ani, ndapvo amba kana, ngwatsongo ndjia. Hasiba kule ze extrait za hora Komori, wafanyiye. Sha wamba ukana, ngwatsongo ndjia mafukoni djibadiliya o kufuru, eni ngwa kufuru. Kwa tukafanya kwezo leza wa hazi yao. Kwa chaka mtsa kwa sejo wa Komori. Wafanya hazi pvadzima na wa Komori. Hauka inga wakati yabo, wafanya hazi pvadzima na wa Komori, na waka pvatsi pvanu wandje wa mali ya tendo mali yabo. Zambiro ina mna zeno kwezo zenda. Na, ureleze, ureleze. Na, ureleze. Zambiro kapvatsi mrondo yabo pvatsi na ukango be aliwe marke ene papier, ene tijibini. Relewa na tuko mko. Ngwa ivenzi. Hauka ina ni weleza uka ikabidi. Hauka pvane mdru hamenye mabavu pia, hamenye wana pia, ketsina yaka mwema na yaka mwi, hangamiza entsi. Hauka yabidi wanu wa pardonner ndo wa Amadi yo, hauka iyo ndo kwelo ndziro, ketsina masiwa. Sha, mdru ngulipvo mapesa bahi, toto. Haja muhunu. Mdru ngulipvo mapesa bahi, sha kapvatsi ndrongoo zinu wa djina za kishamfu, na ni, ngutolipvo mapesa bahi uwo. Ndrongoo za ndzwa. Relewa na mkarabaraka. Wona ba, ngapvo ze égalisation, ngapvo ze tijini. Enge wandru wao. Wao wakati ya hasibabu yo kwa wana wa Komori. Walo wandza hunu watambiha wadjo tsaha wafanye ze égalisation. Usiku watsi ngo shinda warekebesha wana wa Komori 10. Hauka wamba ngwadjo wakati yabo, haurumisho wa Komori, husailisho wa Komori. Enge hawa déposer za passeport. Enge watso wakati yabo, ka usiku natso fanya wandru 10. Sha wangala wandru undjila nabo pia, usiku ndzima, warenga wandru waili bahi, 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 bahi. Yena babo bo fundi Badrudini na wandru watimu zi 20. Walo yabo hola mrome uja wandru washe. Yabo ngwafanya ndo wendi. Ngiya mtsungo balele mafukoni yo bahi, wabaliliana. Ya, wewe, tsona beba hazi wadjo ka ifanya bo kwa bo wakati wamba ngwalida wana, wa Komori walo pvondze. Haina mdru Mkomori ulo no usongefu, wa kutsona papier ende yalikeze, no yadjo weshindo. Hunu liliyo. Tsi nde namna iyo. Endelea, endelea. Ila namna wakafanywa. Sha eze ndrongoo wa Komori washangaya. Emba ndrongoo wa Komori washangaya nda kwamba, ngwa wandru waume na wandru washe, ngwa wadjibalile milango yo mafukoni wa kufuru. Ani, wandru kwatsuelewa. Wandru ende, haja anambia, hatsi, ndja kubali sabe, wasala. Na wandru mama tsena wakenda wafanyoka, wafanyo zila ndrongoo za mbwa wezo, no wende kwadja shinda wafanya. Awe nde mana nahweleze nisubutu nzirongowe. Naam, endelea, zambe, kangwana uthibitifu zambe, zambe toto. Yambizo, kairo wanatru walo hunu washanje, watsirengeze martaba zahe mndru woyi, wandru wende yapvo wende wafanye hazi, na wende wakentsi warenge Wakomori ye namna lazimu, wafanye ze hazi zawo. Watsende wafanye ndrongo za twabiya mbi hunu manga. Waretse ze twabiya za kichafu izo. Wabweni hali, hunu manga ngapvo ndjo sutafanye ndrongo za kichafu amani izo mndru abaye fuko yambe. Yo tsi ndjema, bala owo, zila namna wakaulihidza Wakomori hunu, zila twabiya zawo walo nizo, yewa. Ndo wandru ikao wandjina iho, na ndo wandru hawo, ndo wawalisha iho. Abo, wo watsoka urongowa, zila ndrongo ikao nde ze twabiya mbi, owandru waunga mhono yezinu, wazifanyao. Ze twabiya mbi zila pia zila, wandru wala wakarongowa ndo wa politiki wala. Sha tsi nda zila zapvirwa, tsi nde ze twabiya mbi zila zapvirwa affaires étrangères zahe mna mwana ya shangaziwa. Wa Komoro wa isho pvondze. Sha mana ze twabiya mbi zila, wendo tujo toparo kama la ndawo. Izo randzo ruzise, tonton. Wandru wafanywa zo masaji, wandru ndawo. Izo randzo ruzise, izo randzo ruzise, tonton. Izo randzo ruzise, tonton. Tsi nda zila twabiya zapvirwa affaires étrangères siku ile mna mwana ola ya shangaziwa, ani antaza djusa fidjo, tsi nda zinu zipvirao harumwa ze biro. Kaliye, hotso djitapiliya, na tindjilo za mbuoni. Yangala una kama madaula. Na mndru ikao, wo mndru ikao, ola mndru wahe. Sha izo tsi nde zipvirao ambassade quand même. Stamili, sha djandja hale mana djamwa badalila, lifa ho bada meso, eka ngwa heze, ya tsukutende ya tsuwe shiko ya dunge, mndru wahe au, hawile mwesha hembiwata, ola mna mwana ya tawe, na kama iyo. Sha izo ndizo randzo rambe kana. Ni harumwa zikaliye, yene, wanadamu waka humsitiri, wangala twabiya mbi hama ni. Sha izo. Iyo hunu wadja ngwadjibala omlongo, wame wasaidia Wakomori, na undja wakazi wafanya twabiya mbi hama ndizo. Izo, ze twabiya izo ngazidjiriyo, wadjo subuti, ze twabiya izo ni hali ndoto. Bo, wadjurudi, wafanya hazi mbi. Endelea, tonton, endelea. Wakati wala wasaidia Wakomori, wadjo shinda warenga wandru wararu. Wafanya hazi usiku ndzima. Yeka babo wangila, na bo wafanya ndo wende. Ai, ze hazi, bo zilo zindji, nde ze hazi. Awa, basi, Mngu kudjo beha wane kama djuka tsena usitiri Wakomori, ze grupu za mafudjari zinu, na wandru wanu zinde twabiya na izo. Twabiya za ile fudjari la watrendeya, abo wazirenga pia ngwazingilwa nizo. Subhanallah. Abo de lokali ke hawindji romba Mngu, ngwari tolele fudjari linu randzi, ende Mngu adja urilekeze zo wana. Apvo, amenya mabavu pia, amenya ro wana, awatse hata namna ikao wandru kwadjuka shinda wafanye ndrongo, mpaka le fudjari linu la weka ngwapvendze. Rero, tonton. Insha Allah Taala, nge abo de ilo. Tonton, hula msafara hudja. Tonton, hula msafara hudja, wanu kwadjadjuwa hande dja hudjadje, na pvalo kaunika ndo miadi. O msafara upviridje, ye hudja mndru hindri, e hawa ikadje. Na ndo wazo mkaribara kada, bala, wambi, shukura na yini. Mimi tsiro hara ndja fanya ta deux semaines tami. Ehe, apvo rila wamba Mngu, rila ulekeza. Ritsoka ura msafara zungulana apvo, eza baka Mwenyezi Mungu ndo udjuwa ila namna ndjoka fanya. Sha wandza Rabbil Alamin ngaromba Mngu ka, ngwadjele yentsi redjeyi, ize sura za kaniyo mwando. Izo ndizo ritsi ngo zizunguha. Ndo ka Mngu aritole mafudjari yanu, wamenya yentsi, hau warenga yentsi mateka, hau warenga Wakomori mateka, Mngu arina waneka, hau wadjusi tire Komori, hau wasitiri Wakomori pia. Ro walo danu walo pvondze, ngwadjele wala wanadamu ikao watrilwa mwa prison bure, Mwenyezi Mungu apvitse kufa kunu wala we, hau haraka waredjeze famiyi zawo. O wala mo lopitali, hau katsudjuwa Wakomori, hau Mesilamu. Ngwawapve unono hau haraka waredjeyi, ze famiyi waredjeyi ndini ngwa, eli hafadhu sirilo pvondze. Ngwadjele wanu walo mo biro hau, amba ngwasaidia Wakomori, ngwawalekeze ze niya, walekeze ze roho, waletse ze twabiya mbi izo, wadjuka pvala wakati pvala hau ka pvadzima no Wakomori, haina mwana Mkomori udjo sogea, washinde wamsaidia hau haraka, hata ze ndrongo zende ndjema kamwe. Nge pvanu pvasa inu, pvala Azali kweli harumwa za affaire zinu, ani, harimwa ye zinzidjiriyo zinu, ze, haina wakati, ngurengwe ziyo, haina wakati mtsu amba namdje ritsanganyihe, namdje rifanye dialogue, na hunu harengwa wananya hawo wafungu, ye pvanu ye mndru wedje. Ye mndru we pvanu, Mwenyezi Mungu aine djoka hukumu, uka wo ngu mhadayo. Wo ngu hado Mungu, wakati wado Wakomori, ngu hado Mungu. Hauka mwatsi ngwamba bwashiyo, amba ngusomo, utona dua, na pvala katsudunga zila dua ikao ndo zahamba. Apvo mwatsi wo, isho nde haka shifanya Mungu. Apvo Mwenyezi Mungu waye nde djoka humlipva, hau haraka eka Mungu apvendze, husona na ula uhadazi ya uhadao, ya hadao Mungu. Apvo Wakomori, hauka, inu ntsi yarengwa mateka, kapvatsi namna ndo djushinda wambe pvanu ngwetsoka yontsi, tsotsi ndo tsoka riredjeyi pvo Mungu dju. Marahaba. Mzilika Mungu, Mwenyezi Mungu waye nde djodjo ila namna djoka uri hukumula, ye mndru woyi, hata ndo wasule kamwe. Ngwambo ya Wakomori wakone toma ya hulana no msafara wahenda wahadja, wako koni ka utoma lolo. Toma ukasika si Mungu dju, Ngasina tama, ngarombo Mnyezi Mngu, ka Mnyezi Mngu adjende, ze kufuru ikao ndo ya zitsimbe Komori, Mngu amlipve zo ha haraka, yeno wandru walo naye, surtout neze ajali za hafla ya zidjirisizo wa Komori, mimi hunde laba pale ya nyumeni. Mnyezi Mngu natsomlipva hama nde ila wiyo wiyo, ya pare wandru ikao makata djuzi ngaro, ngutsodjo do pulo hashobo hata ya riki. Subhanallah. Yeno wandru ikao ngwao pvadzima naye. Subhanallah. Haina mndru ikao ndo ya mdunga, yalo pvadzima naye. Mngu natsombaze mfikiyo za faba pale, no wapvira hawontsi. Subhanallah. Yeno na mufundi wangu hisha ngo utanda. Subhanallah. Iya wa Komori natsodo amba amina. Subhanallah. Kabuli ha haraka. Subhanallah. No siku wale no unota Mngu apvendze. Subhanallah. Ngwari kibala. Ikaba nilelo ndo rilekezo zanu ngwao, ngwari tole mafujara no ha haraka, zila mfiyo ikao zifiya mapale. Na zitso, na watso, na zitso. Subhanallah, subhanallah. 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 Marahaba mendji, tonton, pvo watimizi wo mpango wahatru wa watukufu wahe Facebook FM. Yapvo uliho tonton, hatimizi wo mpango, riushi mwono tonton hakana utungu ndo ndo ndo, harumwa ye makati yanu. Ngaridjo dunga eze aya za Kur'ani, wamwedja na Colonel Al-Rais Al-Qari Al-Hafidh Al-Quran Al-Rais Al-Aqid Othman Ghazali Bwana Heri, فليتفضل مشكورا. ليس الخبر كالأعين. Ndendi? Hena rahamba nani zo rarenda, nani zo randziha. Oharumwa Facebook. ليس الخبر كالأعين. Ilo daba. Ntsondza nikemle. ليس الخبر كالمعاينة. ليس الخبر كالأعين. Marandzi, redjeza maali al-qari. ليس الخبر كالأعين. Hena rahamba nani zo rarenda, nani zo randziha. Oharumwa Facebook. ليس الخبر كالأعين. Ilo daba. Ntsondza nikemle. ليس الخبر كالمعاينة. ليس الخبر كالأعين. Hey, uyarende ba Fazili. Arandzi baba nu Fazili tse ngulilo, kwa twaza ba. Mwananyasi Said Mohamed Fazili ngulilo. ليس الخبر كالأعين. Hena rahamba na. Mwananyasi redjezi daye mwananyasi Fazili akaulila katwaza ba. ليس الخبر كالأعين. Hena rahamba nani zo rarenda, nani zo randziha. Oharumwa Facebook. ليس الخبر كالأعين. Ilo daba. Ntsondza nikemle. ليس الخبر كالمعاينة. ليس الخبر كالأعين. Mwangwe. Zinu ngomzo ndziro, e mwananyasi Abdallah Mohamed Said Fazili, hakaulila, haukana, e nkodo mkinisha kana imtsoha. Sha pvo uliho, rishiya ze makra za Kur'ani, za Rais Ahmed Abdallah, ai Rais Al-Qari, Colonel Azali Assoumani, ngaridjo dunga e qari, ili reshelezi ze mwananyasi Rais. هيت لك وقالت جئت لك وقالت هيت لك ولا مضى. اللهم بارك، اللهم بارك. لا إله إلا الله. Mze ngwele hata hasisimwa. Hasisimwa. وراودته التي هو في بيتها عن نفسه وغلقت الأبواب. زيد يا بنتي، زيد يا بنتي. Twende. وغلقت الأبواب. Mwananyasi waripara mpango sa uhisa. غلقت الأبواب وقالت هيت لك وقالت هيت لك وقالت هيت هيت لك وقالت هت لك، غلقت الأبواب وقالت هيت لك، قال معاذ الله. اللهم بارك، اللهم بارك، اللهم بارك، اللهم بارك. إنه. Aneka mndru wambo apara, apvo mpapvo sahwisa. إنه لا يفلح الظالمون. صدق الله العظيم. صدق الله العظيم. Pvehe dua, pvehe dua. Pvehe dua. اللهم ألف بين قلوبنا. آمين. واجمع كلمتنا. آمين. Ayi, siba mndru delewa mpaka uhisa. على من عادانا. آمين. اللهم أعنا ولا تعن علينا. وانصرنا ولا تنصر علينا. Amze tsongo ya dua. واهدنا ويسر الهدى إلينا. اللهم ومن تكبر وتجبر. نجعلك اللهم في نحورهم، ونعوذ بك من شرورهم. حسبنا الله ونعم الوكيل. آمين. وصل اللهم وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه الطيبين الطاهرين. الحمد لله رب العالمين. Yapvo ze djamaa piya, salam.